Et lui aussi, c'est quand même un sacré coup dur. On se sentait si proche de lui. Da c'houde-se, à la grande tribu neuze, e bloavezh 82, embannet e ti Grasset, voilà. 20 vloaz da c'houde neuze vo embannet Appelez-moi Ange. Hein. La suite des aventures d'Ange Rosso, alias Youenn Gwernig, tout commence à l'aube du retour de Youenn. Voilà. E krog al levr en-dro. E bloavezh 83, anvet neuze e penn an abadennoù brezhonek. Enrollet e soñj en abadenn e-barzh e koad an Uhelgoad en Marie Kermarek doa graet geftin gant diwar-benn ar Barzhaz Breizh hag e vez gwelet Yann-Fañch Kemener, an Triskel, Nolwenn Korbell, André ar Gwilh. Hein. Priz Langleiz da c'houde zo bet roet dezhañ evit e varzhonegoù bloavezh 75 a zo barzh tri levr hag en he diwezhañ gant al liamm. An diridir, an toull en nor, un dornad plu. Hein, rak barzh eo memes tra, quoi. Hein. Lod a zo bet lakaet kanaouennoù, met barzh er barzh, un poète, quoi. Marv Per Jakez Elias, hag e oa bet lennet ur pennad eus Jakez Elias. Tonket eo dit mervel a ri, bonjour la mort, adieu la vie, nos exodi. Ret eo dilezel park ha ti, le corps nous laisse et l'âme aussi, morituri. Serr da zoulagad, serr da fri, ceux qui sont nés ont tous péri, catimini. Unan a lavare, je crois que je suis éternel. Pour l'instant, ça va. Pour l'instant, ça se confirme. Voilà. Hag e bloavezh 79 neuze kanerien Christian Desbordes o kanañ en enor da Youenn e gouelioù Kanal-Loar ma peus soñj. Hag e zo bet lakaet evel ar bladenn ivez ur ganaouenn deus Gwernig asambles gant kanerien voilà, emañ gaftin barzh buhez, barzh buhez emañ kanaouenn diwezhañ ar bladenn Distro ar Gelted gant Youenn Gwernig hag Christian Desbordes. Christian Desbordes neuze an dervezh all en doa roet din un destenn en doa skrivet a poent-se. Le grand Youenn, c'est un peu notre grand-père à tous. Tous les chanteurs et musiciens bretons qui ont repris le flambeau lui doivent beaucoup. Youenn, il y a des années que tu as semé, et voilà que ça germe partout dans le monde, là où les hommes sont encore vrais. Voilà. Setu da c'houde-se. E c'hellomp evit echuiñ ur ganaouenn asambles Les derniers bougnoules. Voilà, pa deuet en-dro da Vreizh, hein, pa oan leti va zad. Tra-la-la-la. Alors, tiens, Yann, Yann Fañch, te zo an da... Ba oan eti va zad? Hag asambles gant an dud, ni a reio an kannadiskan, quoi. Voilà. Pa oan e ma zad dans les monts de la Réunion. Pa oan e va zad. Dans les monts de la Réunion. Voilà din oan ket mat pour faire un bon fermier. Voilà din oan ket mat pour faire un bon fermier. Tra la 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 la, les droits qu'on a, ça se demande pas. La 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. Ha me digouet d'an oad pour faire mon congé. Ha me digouet d'an oad pour faire mon congé. Kaset gant ma espoad dans les monts de Loré. Kaset gant ma espoad dans les monts de Loré. Demande pas, tra la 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. C'est là que je fus blessé. Kichen Tizi Moulat, c'est là que je fus blessé. Ma ma c'est pour la liberté. Ma musculiette, ma goite, c'est pour la liberté. Ah la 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. Je fus rapatrié. Maillet, je fus rapatrié. À la Bourmeuse-Cavette, mais c'était pas payé. À la Bourmeuse-Cavette, mais c'était pas payé. Qu'on a, ça se demande pas. Tra la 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. Citroën, j'ai bien tout essayé. Oui, Citroën, j'ai bien tout essayé. Dans les monts de l'arrêt. Chez Mondafouen. Dans les monts de. La reine. Pas qu'on a, on les prendra. Je pouvais pas cultiver. Dans un parc d'Armorique, je pouvais pas cultiver. Plutôt que l'Amérique, j'ai joint le FLB. Plutôt que l'Amérique, j'ai joint le FLB. Ah la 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 la, les droits qu'on a, ça se demande pas. Ah la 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. La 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 la, les droits qu'on a, ça se demande pas. Ah la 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 la, les droits qu'on a, on les prendra. Voilà. Et puis, hag ya. Hag a-raok klevet e vouezh da echuiñ e lennan ur pennad a oa bet skrivet gant Pêr-Jakez Elias diwar-benn ar barzh, le poète, e galleg hag e brezhoneg. Ha da c'houde-se e vo klevet an niverenn 16, me n'oun netra. Benn ar fin da ziskouez e oa un den uvel a zo petra eo e galleg, uvel? Humble. Un den bras hag ne oa ket en teilog nag er brabanser nag er fougaser nag er marc'h kiz ma lavaran e Kerne. Youenn Gwernig est mieux qu'un écrivain, c'est un poète de pied en cap. Youenn Gwernig est un poète breton, mais sans aucun égoïsme, aucun repliement cantonal ou folklorique. Les problèmes bretons, il le sait bien, dépassent la péninsule armoricaine et notre époque. Cela n'empêche pas le poète d'être étroitement solidaire des luttes bretonnes du temps présent. Qui plus est, Youenn Gwernig est un poète bretonnant. C'est aux Bretons que Youenn Gwernig doit la respiration de ses poésies, leur pulsation originale, cette liberté qui se rit des règles. Il lui doit enfin cet humour indéfinissable qui jaillit spontanément du spectacle du monde et des hommes. Muioc'h eget er skrivagner eo Youenn Gwernig, er barzh eo, penn-kil-ha-troad, er barzh breizhat, hep tamm emgarantez na folkloraj. N'eo ket klozet war e gorn-bro. Kudennoù Breizh, gouzout mat a ra, a ya dreist d'hor bro, dreist d'an amzer. Pezh ne vir ket outañ da gemer perzh e stourmoù ar Vretoned. Gwelloc'h c'hoazh, er barzh brezhoneger eo, diwar ar brezhoneg e tenn alan e varzhonegoù. Hag an dra e c'helloc'h klevet, ma teuer da welet ar pezh-c'hoari lavaret gant André Ollivier amañ. Ha setu neuze, me n'em eus netra, hein, lavaret a ran e galleg entre ar pezh a vo klevet gantañ, hein, 16vet.